Un glorioso mainta pa bo. Nos a kana yega na e di seis dia di e siman aki, e dia di preparashon pa ku e fiesta di nos eterno Señor, e fiesta di Sabat. Bendishoná bo ta, bo hogar, bo famia kompleto i tur bo amistat, kontakto i oponentenan den preparashon pa adorá i glorifiká e nòmber santu di nos Dios. Nos tema pa awe mainta ta titulá Bai Anto. I nos teksto pa awe mainta ta bisa nos Hesus promé ku el a bandoná e mundu aki a laga un komishon na òrdu atras pa tur su disipelnan i a ta bisa nos lo siguiente, Bai anto i hasi hende den tur nashon mi disipel. Batisá nan den nòmber di Tata, di Yu i di Spiritu Santu. Mateo bintiocho, versíkulo diesnuebe. E relato promé ku e ekspreshon aki di Hesus ta mustra klaramente ku ta trata di un komishon òf òrdu spesial di dje. E narashon ta mustra ku e disipelnan femenino a bai e graf di Hesus despues di tres dia pa wak kiko a para di su kurpa, di dje pues. Nan a topa un angel ku ta informá nan ku Hesus a resusitá i ku nan mester bai konta su apòstelnan, su rumannan di e suseso. Na kaminda, nan a topa Hesus mes i e ta bisa nan pa nan manda e apòstelnan pa kontr'é riba e seru di Galilea. Na e enkuentro ei, esaki a sosodé. Hesus a sa aserká nan i a bisa, A entregá mi tur outoridat riba mundu i den shelu. Mateo bintiocho, versíkulo diesocho. Na momentu ku Hesus ta ordená nan pa bai anto, e ta bisa nan ku otro palabra pa den su outoridat pa su rumannan e apòstelnan bai hasi otro hende disipel di dje. Ku otro palabra, e òrdu aki E komishon, manera nos ta yam'é, ta un komishon spesial i pa un grupo spesial. E komishon aki lastimamente a keda interpretá iróniamente i konsekuentemente hopi siguidornan di Hesus ta kana ku un sentido di kulpa pasobra E forma kon iglesia i miembronan ta keda instruí ta trese konfushon pa ku nan funshon i responsabilidat religioso. Kiko ta e punto? E punto ta esaki, No ta e promé komishon ku Hesus a duna su disipelnan esaki ta. E Palabra ta siña nos, Hesus a manda e diesdos hòmbernan aki sali bai ku e siguiente instrukshon, No kohe kaminda di esnan ku no ta hudiu, ni drenta suidat di e samaritanonan. Mateo dies, versíkulo sinku. I Hesus ta duna otro komishon na un otro un grupo mas grandi. Despues, Señor a skohe 72 otro disipel i a manda nan bai su dilanti dos dos, den tur pueblo i lugá kaminda e mes mester a bai. Lukas dies, versíkulo unu. Ku otro palabra, Hesus na dos okashon ta duna su disipelnan un komishon lokal. I e ta limitá nan na nan region i pueblonan. E lès ku Señor ta mustra nos awe mainta ta ku tin un komishon lokal i un komishon universal. E komishon lokal ta duna na nos pa nos hasi todo por todo pa evangelisá primeramente nos hogar, nos famia, nos koleganan, nos amigunan i nos konosínan. E komishon universal no ta pa tur hende, sino pa pastornan, evangelistanan i misioneronan. Un grupo spesial, manera Hesus a duna su apòstelnan órden pa den su outoridat bai prediká i boutisá. Pa e motibu aki tambe, nos por komprondé ora ei ku no ta tur disípulo tin outoridat pa boutisá literalmente. Awor, bo sirbidor ta konsiente ku e mensahe aki ta primi riba lekdor di dirigentenan. Sinembargo, na momento ku nos konfundí e kosnan ku otro, primeramente e trabou no ta kana manera Señor den Su Palabra a revelá na nos kon e trabou mester keda strukturá i na di dos lugá e miembronan tambe ta totalmente konfundí ku nan responsabilidat pa ku e obra. E punto importante pa nos tur, tantu e dirigentenan komo e miembronan tene kuenta kuné ta esaki, ku e dos komishonnan aki ta traha estrechamente ku otro i nan éksito ta dependé di otro. Ku otro palabra, nos dirigentenan su éksito den ehekushon di nan komishon universal ta dependé di e manera kon nos komo miembronan ta atendé ku nos komishon lokal. I nos éksito den ehekushon di nos komishon lokal ta dependé di kon nos dirigentenan sa di eduká nan miembronan. Finalmente, mi ruman, ku nos ta forma, nos ta forma dos grupo ekstremo ku ta atendé ku e komishonnan aki. I sa ku nos no mester pone responsabilidat ku no ta toka e otro ni e derecho ku no ta toka nos, esta, unu pa otro. Pasobra e meta prinsipal di kada komishon i grupo ta pa gana alma, esta, enfoká den e propósito di e plan di salbashon ku nos Señor a bin ta ehekutando riba kara di tera na bienestar di humanidat den su totalidat. Señor su yamada na kada un di nos ta pa nos alistá nos mes den un di e gruponan ku tin e tarea di hasi disipel. I sa ku no ta nos tur tin e outoridat di boutisá literalmente, pero sí di hasié den spiritu di e komishon, esta, di hiba otro na kombershon. Nos orashon, Señor, ki grandi bo amor ta pa nos, ku bo a bin ta ehekutá e plan di salbashon pa ku humanidat asta den e tempu moderno ku nos ta bibando aki. Danki pa hasi nos partisipante di e plan aki. i hasi nos konsiente di e responsabilidat, komprondementu i posishon den ehekushon di Bo plan. Danki Hesus pa hasi e komishon bon kla pa kada un di nos, pa di e forma ei No tin konfushon den nan ehekushon. Spiritu Santu duna nos desernimentu pa ku e tema aki. Den nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu nos ta pidi i gradisí. Amèn i amèn. Felis dia di preparashon! E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.